Li evidan ki sak elekter dan sirkonskripsion nimero 18, e mem dan lepei, a Rodrig kouma Agalega, pou poz lakestion, kel est l'enjeu de sa eleksion dan sirkonskripsion nimero 18? Probableman, sa lanze la, li kapav de tre kourt dire, setadir so konteni tre pasaze, tre konzonktirel, parski ena enn posibilite ki kapav ki Lasanble disout avan le 17, ou ki Lasanble disout toutswit apre sa eleksion la, piske li pou determinn le rapor e lezalians ant bann parti pouvwaris. Mo panse mwa ki MSM, ki pa partisip dan eleksion, li pa pou rod swisid li an permetan lemerzans d'enn lot lalians politik ki konstrir pandan sa peryod elektoral e sirtou tou zis apre lezeleksion de 91. Me a mon pwin de vi, mwa personelman, mo port lanze la inpe pli lwin. Mo dir ki dimoun ki dan sirkonskripsion nimero 18, bizin realize ki dimoun dan Lil Moris pe tourn zot regar ver li. E ki labsan dan sa eleksion la, le MSM, la dinasti Jugnauth res pou linstan enn eleman krisial pou sa eleksion la. E fer konpran, dimoun konpran ki MSM pe vizializ natirelman bann alians, swa avek Travayis, swa avek MMM, swa avek le de zot parti, PMSD e le de zot parti ki existe. Fode pa tir dan nou latet panse ki nou fini ek bann lalians e ki bann dimoun pe poz zot kandidatir o non zot parti separeman e ki apre sa eleksion la, napa pou ena alians. Alians pou retourne, parey kouma par lepase, napa dip lor la, bizin ki kan ou vote, ou gard an tet ki MSM nepli kapav res alatet di pei ek so dinasti. Ceci étant dit, eski ou inn tann Ramgoolam ek Bérenger renie zot proze de repiblik prezidansiel? Ou inn met zot deor an desam akoz sa. Personn ant le de pa pe vinn dir ki zot inn rezet sa proze la. Donk, le danze d'enn repiblik prezidansiel, li ankor prezan. Akote, ou gagn Badin ek so Reform Party. Mo'nn dir ou ki sa boug la, pa so parti, dan so latet, li anvi transform Moris an Singapour, seki nou aplik an politik, seki nou apel letatis. Alor, fer atansion, ok? Esey konpran ki ena bann danze potansiel pou dan 5 an, dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an dan sa pei la. Donk, ni dinasti, ni repiblik prezidansiel e ni etatis. E ankor mwin enn nouvel repiblik ki pou resanble a sertenn sosiete stalinienn. Donk, ena tou enn konba ki bizin amene dan kad sa eleksion la. E mwa, personelman, ki mo interese ek sa eleksion la, se ki, an verite, li pa pou sanz mo lavi. Li pa pou sanz mo aktivite politik, li pa pou sanz mo aktivite sosial, li pa pou sanz mo aktivite sindikal, mo pou kontigne parey kouma par lepase. Me parmi zot ki elekter dan Quatre Bornes, zot souvan abstenir, ou napa vinn vote, an dizan zot tou parey. Mo'nn sign enn afidavit, swer enn afidavit pou fer ou konpran ki, antan ki dimoun, tou kandida nou dimoun, me ena enn diferans lor politik ki nou propoze, lor lestetik nou lavi e lor letik politik ki nou amenn dan pei. Nou pa parey sur le point de vue politique. Pa vinn dir mo abstenir parski zot tou parey, mo zis dir ou, lor sa plan la, ou pe fer enn erer pou oumem e ou pe, de sertenn fason, insilte mwa osi. Donk, dan sa kad la, mo demann tou bann kamarad dan sirkonskripsion ki pa ankor deside ki zot pou al vote ou ki pou al abstenir, neseser ki zot vinn vot le kandida di mouvman 1er Me, Bizlal, pou ki osi mo gagn enn mwayin dan Lasanble Nasional pou soutenir tou mo bann aksion sindikal, tou mo bann aksion politik, ena enn rol ki enn dimoun de gos kapav amenn dan Lasanble Nasional ki azordi pa existe, pena. Le deba zis ant zot, pou zot e par zot. Bizlal, dan Lasanble Nasional, li amenn enn pwin de vi diferan, enn laksion diferan, bann sizesion diferan, pou ki vreman lasosiete morisienn defann lor tou bann plan, ki li swa de lazistis, ki li swa de lintere de travayer, ki li swa de kondision de bann andikape, de fam, de zenn, ena tou enn batay imans a amene dan Lasanble Nasional ki nou kapav fer li deza deor, nou apiy li pou enn prezans dan Lasanble Nasional.